Marco Marconi, figlio di Piero Marconi, ha premiato il capitano della Savignanese Brenton Tola. Quindi Ringraziamo tutti per aver assistito alla 37esima edizione del Memorial Marconi. Alle prossime occasioni. Grazie.